Rahvas ja täna me teeme mingi ma ei tea, mis me teeme. Aga ma lähen tema juurde. Tema juurde. Ja ma ei tea, miks mul mingi vesi silmu tuleb. Vihma ka juurde ei saa. Minu püts. Aga jah, mingi räme tuul on nõues. Ma ei tea, sellepärast ma paningi paksu õppe. Ma ei tea. Jalad lihtsalt. Mul mingi keika jalanud ja siis mingi keika püsik ka. Oh my god. Jo. Swag. Ja mingi jobo. Ma ei tea, mis edasi saab. Aga jah. Jo, swag. Jo, swag. Tehti pekki. Ja oma käed külmeta on nagu... Käed külmetavad. Ma ei saa videot ka teha, kui mul kindlad käes on nii, et... Oota, mis teeme seda? Kas teeme seda? Ei, see on mingi pede. Mine ei tea. Et jah... Kurdi... Ma ei tea, ja... Lihtsalt, et... Ma ei tea... Ma arvan, et mingi soovitage kõigile, et nad vaataksid minu kanalist. Nagu ma tahan saada vähemalt mingi, kui ma saan 100 subi täis, siis ma põhjuselt teen spesiali. Ja siis mul hakkab videos igada, aga tulem rohkem nii, et taid šok. Vaata mida, mitte veel. Ja igatahes, ütle ka tšau. Tšau. Swag! Lol!